kä Unity State, Governor Doctor Joseph Ŋuɛn Munycuël kɛ cäŋ kä rɛw cɛ kuäär puɔlä pua̱a̱ny ni Lam Dhil cɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱c Lam Dhil jɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi ka̱p jɛ cuɔ̱ŋ kä jɛ. Ci Lam Dhil cɛ lar ɣöö ɛn kuacä jɛ ɛn mɛn wuɔc kɛ kɛ jɛ. Cɛ ruac kɛ Radio Tamazuj ɛn ɣöö ca ka̱p cuɔ̱ŋ. Cɛ lar ɣöö ka̱pä ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ciɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca lat ɣöö tëëkɛ mi jiääk mi ca lat. Ca ka̱p nɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ɛn ca ka̱p cuɔ̱ŋ kä kuacä thar kä mɛn ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Lam Dhil ca woc gua̱a̱thdɛ kiɛ kä kuäärä kä pual pua̱a̱ny ɛ kuäär Unity State ni Doctor Joseph Ŋuɛn Munycuël kɛ cäŋ kä rɛw.